Hello guys, good morning. Kheti katibole jai ase. Sabi, tina khan bi dhuri na. Aro mola khan sabi. Ena ase. Moi toh kheti katibole nohoi, kheti kata khan ke bhat chat banai dibole ase. Tin bi bi ase, pani duri ase. Alop manu khan sob jai dise age te na. Moi ekla jai ase etia toh. Rasta eman bia ase koa. Moi piche te apni khan kheti punchi na kheti bi dikhai dibo aro kheti kata time la bi moi dikhai dibo. Apni khan sai thakibo de, rukhi thakibo de, koina moi apni khan ke dikhai di ase de, moi dikhai dibo etia de, bye. Kheti punchise de guys, sabi kheti toh etu ase, dhan khan etu ase, etu katibole ase aji, aro etu dhan khan kati kati kena kiba kuribole ase, toh etia toh tahan rest kuri ase, bika khan khai na olabo koina ase kheti te katibole etia. Etu khan ase kheti katibole aro etu toh kati na na mehen kuribole ase etu jaka te dhan khan kati na etu ani na mehen kuribole ase. Dhan etu kati ase. Kina kati ase sabi de guys. Rati te bhabi thake, din te bi bhabi thake. Dunia laga dukh itu ketia harai jabo na, mon te itu bhabi thake. Ketia satini khan log pai, berai jahi log pabo, satini khan pra.